A'hneiv jiex oc hnangv nor. Orv, mbuo maaih lamh dorngx hnamv maah, mbuo hnamv camv. Hnamv camv daaih mienv, mbuo yiem mienv nyei ziangh hoc nor gengh maaih lamh hnamv camv haic. Yie gorngv deix, mbuo gorngv taux naaic yie gorngv deix nyei bun mbuo muangx maah. Yie fu'jueiv hnangv duqv 12, 13 hnyangx hnangv lorqc, zungv gaengh lorqc nduov, duqv wuov sic hienx hnyangx nyei fu'jueiv hnangv, domh mienh mv haih zoux mienh nor, nzauh daaih liemh fu'jueiv naaic lungh muonz bueix bueix jienv yie njormh nyei daaih naaic ninh ganh jangx naaiv jangx wuov, jangx naaiv jangx wuov, geh jangx lungh muonz baav naaic ziouc zuqc wuov mbienv mbienv gau lungh njang nyei. Yaac haih maaih nyei, maaih ziex nzunc hnangv nor nyei. Liuz yangh, orv, yangh nduov wuov yie zipv liuz Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh naaic, yie bueix duqv njormh yaac bueix duqv njormh yaac nduov wuov haiz kuh yiem nzengc mv baac yangh nqa'haav daaih, nqa'haav daaih nor, buangh zuqc wuov hungh jaa la'haiz mv bieqc hnyouv ninh mbuo yaac zorqv mingh naaic waac la'haiz m'hinh nor hoc nor, maaih lamh dorngx hnamv yaac ga'liemh maaih nyungc hnamv aqv. Wuov nzunc hnoi nor hnamv daaih mv duqv hnangv nor deix haih lorz duqv norm dorngx daaih, nduov wuov hungh jaa bieqc hnyouv nyei mv bun, mv gorngv haaix nyungc bun mbuo sienx Tin-Hungh naaiv haiz baengh orn deix wuov nyungc wuov. Aengx hnamv taux norm dorngx mingh liuz nor, hinh aengx maaih lamh hnamv aqv, aengx bueix njormh aqv. Liuz nqa'haav Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo cuotv wuov hnangv la'jiu mingh wuov hinh nor, duqv douc nor, duqv yietc hnyangx nor, naaic mingh taux siang-deic-bung mv guenx daaih nor, duqv yietc hnyangx nor. Liuz mv nangc duqv hnyangx lorqc, yangh yie mbuo jiex liuz wuom nyei leiz nqa'haav naaic mv lauh camv hnangv naaic nor, daaih haiz gunv zoux gunv zoux naaic Tin-Hungh tiuv mbuo nyei maengc. Liuz nor gunv zoux gunv zoux naaic bueix duqv njormh, bueix duqv njormh, mv maaih haaix nyungc jangx, mv maaih haaix nyungc hnamv. Lauh lauh nzutc baav nor, mbuo nyei hmuangv doic fai ni, mbuo mingh haaix fai ni, qiemx zuqc mingh haaix ndau fai ni, mbuo ganh hnamv taux deix baav nor, cuotv jauv. Nqa'haav nor yie mbuo sienx daaih lauh deix nor, nqa'haav m'hitv naaic, yangh yie haih mingh zoux Tin-Hungh nyei gong mingh mingh daaih daaih nor, yaac maaih yietc nyungc aqv. Jangx zuqc wuov yie mbuo mingh taux wuov jiex naaic ninh yaac, ninh sieqv dorn nor hnangv daaih mv nangc bieqc hnyouv lorqc. Deix dorngx naaic ninh mbuo, yie mbuo mingh jangc dorn nor haaix dauh yaac hiuv duqv gorngv naaic, m'deix naaic maaih mienh camv nyei haih maaih taux m'deix jauv. Mingh zoux Tin-Hungh nyei gong naaic, fai mingh haaix ndau nziaauc muoz-doic la'haiz hnangv yaac oix zuqc mingh wuov jiex, saaux mingh zorqv jienv sou, mv zorqv sou nor cuotv jauv nor, jiex jaamc la'haiz fai jiex wuov jaa-baeng nyei dorngx naaic ninh mbuo haih zorqv mv bun mingh la'haiz, maaih deix yaac baanc nyaanh la'haiz. M'buov jauv nor mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nor buangh zuqc nor aengx haiz maaih kuonx hnyouv deix yiem m'buov jauv yietv mingh nor, wuov muonz nor bueix nangc njormh aqv. Liuz yietv mingh cuotv mingh liuz nor haiz cuotv mingh wuov naanh nor haiz kuh yiem longx nyei lorqc. Mv baac mbuo yietv daaux nzuonx nyei ziangh hoc naaic, maaih ziangh hoc mbuo yaac aengx haiz nduov wuov nzauh heix taux, mbuo nzuonx nor nzauh heix taux gorngv dorh jienv Tin-Hungh nyei kuv fienx naaic, nziex dangh taux naaic ndaamv-jauv nziex nduov wuov hungh jaa nziex ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo aengx zorqv mbuo nyei mingh fai hnangv nor deix dorh mv duqv taux biauv la'haiz mbuo cuotv mingh mbuo nzuonx aengx jangx zuqc hnangv nor. Naaiv za'gengh nduov maaih camv nzunc nyei, maaih deix za'gengh zuqc zorqv nzengc mingh oc. Mv baac maaih ziex nzunc se Tin-Hungh goux jienv yaac mv zuqc zorqv. Mbuo yaac bungx hnyouv bun Tin-Hungh, mv baac maaih nzunc baav naaiv buangh zuqc nor ninh haih zorqv nyei. Mv baac mbuo nduov wuov maaih nzunc baav naaic mbuo yaac mv nangc bungx hnyouv bun Tin-Hungh nor, mbuo maaih lamh hnamv taux naaic buov jauv nqa'haav yie mbuo naaic nor hnangv nor. Liuz gorngv mbuo ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo bungx nzengc hnyouv bun Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc naaic mbuo daaih haiz bueix njormh hnangv jang nziex gux gorngv nor bueix njormh naaic daaih kuh njormh daaih oc, mv jangx zuqc haaix nyungc mi'aqv, bueix njiec coux daaih njormh mi'aqv. Yie naaiv ih zanc naaiv fih hnangv nyei. Mbuo yietv mv maaih haaix naaiv jangx nor mbuo daaih yietv bueix njiec ninh daaih haiz mv jangx zuqc haaix naaiv, weic zuqc mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei, mbuo mv nzauh mienv nyei jauv, mv nzauh sipv mienv fai zoux nyungc nyei jauv naaic mbuo yaac mv zuqc nzauh nyei gaax. Mbuo kungx nduov haiz maaih nduqc diuc hnyouv gorngv yiem wuov Ziouv Yesu wuov hnangv. Naaiv mbuo haiz kuh yiem, kuh njormh. Za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh wuov bun nziex gux tiuv nziex gux nyei, nziex gux nyei. Laengz zingh gau Tin-Hungh oc, Tin-Hungh. Hnangv nor deix gengh mbuo laengz zingh gau Tin-Hungh oc. Orv, wuov nziex aengx bieqc daaih. Mbuo bieqc daaih hoqc deix Ging-Sou oc. Hoqc deix Ging-Sou yiem naaiv Ko^lin^to Sou. Mbuo hoqc deix Ging-Sou mbuo yaac daux gaux la'haiz. Mbuo aengx hiuv duqv doic laanh daux gaux weic laanh, mbuo yaac baaux nzung ceng deix Ziouv oc. Ih zanc mbuo baaux diuh nzung gaax oc. Ih zanc mbuo baaux diuh nzung gaax oc, mbuo baaux diuh nzung gaax liuz dangh mbuo hoqc naaiv Ko^lin^to 12 zaang naaiv borqv jienv mingh. Mbuo maaih zoqc nyei yiem naaiv oc, ih muonz naaiv. Naaiv yie mangc mv buatc duqv nziex, maaih deix yie mangc mv buatc nziex maaih buo dauh fai hnamv ziex dauh. Yiem naaiv oc, gaax. O, maaih camv dauh nyei oc, bi biaa dauh. Haiz nyei oc, haiz nyei. O, maaih camv dauh nyei, bi biaa dauh nor mv bei. Haiz nyei aqv. O, nyei gu cuotv maah, mv gaengh nzuonx maiv cuotv maah. Maiv gu nzuonx maah, nzuonx maah, hnangv nor. Mbuo baaux diuh nzung gaax oc, baaux diuh nzung yiem naaiv. Baaux diuh nzung yiem naaiv nduov wuov 184 oc. Mbuo ih muonz mbuo gorngv taux deix jauv lorz mbuo baaux diuh nzung daaih tengx mbuo oc, tengx deix mbuo hiuv duqv gorngv zuiz ninh hnangv nor deix hoic mbuo, mienv ninh hnangv nor hoic mbuo oc. Mbuo baaux diuh nzung yiem 184, gorngv weic zuiz aapv hoic nyei mienh oc. Ninh nyei guaix nzung nyei hoc-dauh gorngv zien oix sienx ninh oc. Mbuo maaih nzung nyei kuaai daaih caux jienv yie baaux, mv maaih nor mbuo muangx, caux jienv yie baaux jienv mingh oc, muangx jienv mingh oc. Mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Weic zuiz aapv hoic nyei mienh oix daaih. Yesu yiem naaiv zuoqc meih. Ninh oix njoux meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaa-dingh daaih, bun nziaamv tengx meih zuoqc jaax. Njoux en taux daaih maaih dungx zuoqc lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu koi nqoi tin-dorngh nyei gaengh, bun zuiz-mienh haih bieqc mingh. Kungx maaih ninh hnangv haih njoux zuiz-mienh, zien oix meih daaih sienx ninh. Ganh daaih sienx ninh, ganh daaih sienx ninh, ih zanc ganh daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Maaih lauh guei seix nyei ziangh hoc taux, meih oix mingh haaix norm dorngx? Maaih sienx nyei mienh oix ndortv deic nyuoqc, sienx ninh nyei faaux tin-dorngh. Gan daaih sienx ninh, gan daaih sienx ninh, ih zanc gan daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Mbuo baaux mv diuh nzung ninh gorngv taux weic zuiz aapv hoic nyei mienh. Wuov gaanv daaih sienx, gaanv daaih sienx Yesu. Yesu yiem naaiv zuov meih, mbuo zuiz aapv hoic jienv mbuo ziex doic mienh nyei, mbuo lorz mv buatc Yesu, mbuo naaiv Iu-Mienh naaiv oc. Maaih deix hiuv duqv Ziouv nyei, ninh mbuo lorz Ziouv nyei, ninh mbuo sienx Ziouv nyei, za'gengh duqv baengh orn njien-youh, mv zuqc mienv zaux ninh mbuo. Hnangv mbuo nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei diex maac ong-taaix gux-taaix la'haaix, yangh mbuo nyei ong la'haaix daaih ziex doic nyei zuqc mienv aapv hoic ninh mbuo, maaih hnangv jangx mbuo gorngv nor bueix njormh. Ziex nzunc bueix njormh aqv, weic laaix mienv, weic laaix nzauh heix mienv muoqv. Mbuo kungx nzauh heix jienv mienv muoqv mbuo hnangv. Liuz mv baac mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo mv nzauh mienv muoqv mbuo, mv nzauh haaix nyungc jauv. Mv baac maaih yietc nyungc jauv naaiv yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo duqv bungx nqoi, duqv sienx kaux Yesu Tin-Hungh daaih, mbuo maiv zeiz la'guaih zorqv mbuo nyei maengc daaih. Mbuo haiz mienv muoqv mbuo, mienv mv hoic mbuo nor, mbuo la'guaih zorqv mbuo nyei maengc daaih zaux. Liuz mbuo gunv bungx dingc hnyouv, mbuo oix zuqc sienx wuonv Yesu, sienx longx Yesu, sienx longx Tin-Hungh, mbuo mv dungx namx mv duqv guangc oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Ih zanc mbuo daaih caux jienv yie koi deix Ging-Sou daaih hoqc oc. Mbuo daux gaux liuz mbuo koi deix Ging-Sou hoqc oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex, ziangh jienv wuov dauh Ziouv, meih bun meih nyei Singx Lingh njiec taux naaiv baamh gen daaih weic dorh yie mbuo hnangv nor haih mengh baeqc, hnangv nor bieqc hnyouv meih nyei waac, bieqc hnyouv meih nyei zien leiz. Ziouv aac, ih zanc naaiv yie mbuo laengz zingh haic Ziouv Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic nzaaux yie mbuo, njoux yie mbuo cuotv daaih. Ih muonz yie mbuo yiem naaiv yaac duqv taanx taux wuov zanc yie mbuo mv gaengh hiuv duqv Ziouv wuov zanc, mienv dorh yie mbuo nyei maengc mingh zaux, dorh yie mbuo mingh hoic, za'gengh buangh zuqc kouv haic, maaih ziex nzunc yie mbuo lungh muonz zungv bueix mv njormh, hnamv ziex nyungc, kungx nzauh heix jienv mienv hoic yie mbuo, zorqv yie mbuo nyei maengc hnangv. Ziouv Yesu aac, ih zanc yie mbuo duqv Ziouv Yesu meih njiec taux baamh gen daaih weic nzaaux yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo dongh yie mbuo maaih deix zoqc nyei duqv cuotv daaih yiem Ziouv nyei njang, bieqc Ziouv nyei guoqv daaih. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun yie mbuo bueix duqv njormh, maaih baengh orn, maaih njien-youh. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv gau. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv meih dorh jienv yie mbuo zanc-zanc maaih hnyouv hnamv jienv meih, maaih hnyouv fu-sux meih, mv bun yie mbuo la'kuqv meih nyei njoux en. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic norm ziangh hoc ih muonz yie mbuo aengx yiem naaiv duqv qiemx zuqc Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou, yiem naaiv Ko^lin^to nyei fienx, Baulo duqv fiev daaih kuinx taux Ko^lin^to jiu-baang weic ih zanc njaaux taux yie mbuo, yie mbuo qiemx zuqc hoqc ih muonz. Tov Ziouv Singx Lingh norm ziangh hoc dorh yie mbuo hoqc yiem naaiv Ko^lin^to 12 zaang 12 yiemc mingh. Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo, Ziouv nyei Singx Lingh yiem buangv nyei hnyouv gorngv nyei waac, Ziouv ganh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, dorh jienv yie gorngv nyei joux-joux haih bun deix mienh muoz-doic caux jienv yietc zungv muangx haiz nyei mienh haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic. Norm ziangh hoc yie mbuo tov fungx bun Ziouv Yesu meih dorh yie mbuo hoqc mv douc Ging-Sou, koi yie mbuo nyei hnyouv gaengh, dongh ih zanc muangx jienv deix mienh muoz, bun mbuo haih duqv zipv dongh wuov baamh gen hmuangx nyei qaqv torngv jienv nor. Tov Ziouv tengx yie mbuo zorqv nqoi mingh. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo wuov haiz yie gorngv nqaengc nyei fai mv nqaengc? Longx aqv, longx hnyouv. Hnangv nor mbuo ih muonz wuov hnoi norm leiz-baaix naaiv, a'hnoi nyei hnoi naaiv oc, mbuo duqv jiex daaih naaiv i buo hnoi, i hnoi nyei dorngx oc. Mbuo duqv hoqc taux buo hnoi lorqc. Mbuo duqv hoqc taux wuov Ko^lin^to nyei fienx yiem 12 wuov zaang, yie dorh mbuo bieqc yiem naaiv zoux leiz-baaix oc. Ninh duqv hoqc taux Ko^lin^to, da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, se gorngv taux Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Mbuo aengx mingh mangc taux wuov Lomaa Sou 12 zaang fih hnangv nyei da'luoqc mingh taux da'betv yiemc wuov, njaaux taux mbuo hnangv nor deix mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic, fai mbuo duqv weic fu-sux Tin-Hungh nyei gong se weic haaix dauh bun daaih, mbuo duqv mangc taux deix hnangv nor oc. Liuz aeqv, jiex daaih mbuo aengx gorngv taux E^fe^so nyei sou gorngv taux mbuo caux mbuo buatc naaiv lungh ndiev maaih ziex jauv fai ziex norm jiu-baang, ziex nyungc jiu-baang, ziex nyungc mbuox. Maaih deix yaac longc ninh mbuo nyei, ninh mbuo daux gaux ninh mbuo yaac mv dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Maaih deix yaac daux gaux yaac mv dengv nduov wuov, mv dengv Tin-Hungh nyei mbuox fai hnangv haaix nor. Maaih deix naaic ninh mbuo yaac mv dengv mbuox, ninh mbuo kungx maaih ziex nyungc ziex nyungc jauv nyei oc. Maaih deix yaac maaih camv nyungc jauv nyei gorngv taux mbuo haiz taux ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic mbuo maaih deix mbuo yaac mv bieqc hnyouv. Liuz yie gorngv mbuox mbuo gorngv Ging-Sou se yiem naaiv Tin-Hungh nyei waac se yiem naaiv Ging-Sou nzoih nzengc mi'aqv. Liuz aeqv, baamh mienh aaux Ziouv nyei waac maaih camv nyungc nyei. Yiem wuov Bide Sou ninh duqv gorngv, Bide duqv fiev daaih kuinx wuov sienx Yesu nyei mienh, wuov norm ziangh hoc kuinx wuov sienx nyei mienh. Liuz ninh gorngv taux gorngv Baulo fiev nyei fienx se maaih camv nyungc ndo nyei oc. Maaih deix mv bieqc hnyouv mv toux, ninh mbuo ziouc zorqv daaih aaux daaih longc. Nor nyungc zeiv mbuo buatc taux yietc norm dorngx yie gorngv mbuox mbuo gorngv, dongh wuov ninh gorngv taux Singx Lingh, mbuo Ziouv Yesu daaih se longc wuov, Yo^han daaih se longc dongh wuov deix nyei wuom tengx mienh jiex leiz, mv baac Ziouv Yesu longc douz tengx mienh jiex leiz nor, ninh mbuo zorqv aaux daaih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx, mbuo oix zuqc aengx jiex nzunc Singx Lingh nyei leiz. Singx Lingh nyei leiz se maiv zeiz yiem wuom, se oix zuqc jiex weic gorngv ganh nyungc waac fai hnangv haaix nor jiex fai zipv Singx Lingh hnangv nor njangx mingh fai. Liuz aeqv, maaih camv jauv nyei njaaux taux mbuo, bun mbuo mv bieqc hnyouv nor, yie gorngv taux mbuox mbuo, Ging-Sou se maaih nduqc jauv hnangv, nduqc dauh Ziouv Yesu, nduqc dauh Tin-Hungh, nduqc dauh Singx Lingh hnangv, mv maaih ziex dauh. Aeqv, mbuo sienx nyei dongh buoqv naaic ninh mbuo ganh cuotv daaih hnangv. Aeqv, mbuo mv dungx sienx oc, mbuo mv dungx muangx. Aeqv, maaih deix naaic ganh jauv, maaih jauv baav naaic ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo longc Ging-Sou, longc nyungc-nyungc leiz jiu-baang, liuc leiz jiu-baang nyei gong la'haaix nyungc-nyungc naaic yaac doix nyei, mv baac ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo nyei mbuox se ganh nyungc oc. Hnangv nyungc zeiv taux gorngv Baptist jiu-baang naaic, Baptist oc, gorngv taux Baptist jiu-baang nyei Ging-Sou nyungc-nyungc, ninh mbuo longc nyei se yietc zungv doix nzengc, zoux nyei gong nyungc-nyungc doix nzengc. Liuz aeqv, caux jienv mbuo naaiv Việt Nam naaiv ninh mbuo gorngv maaih nyungc nor gorngv CMA naaiv oc. CMA naaiv se gorngv nduov wuov ninh mbuo yiem nyiec guoqv zunh daaih taux ninh mbuo nyei guoqv nor, ninh mbuo gapv hnyouv nyei jiu-baang hnangv gorngv mbuo gorngv nduov wuov gapv hnyouv daaih yiem naaiv, maaih gapv hnyouv yiem ziex norm guoqv nyei jiu-baang ninh mbuo heuc nyei se hnangv nor. Liuz mbuo buatc taux naaiv maaih camv nyungc jiu-baang nyei. Liuz yie gorngv mbuox mbuo yiem wuov E^fe^so Sou gorngv, nduqc norm sin hnangv, nduqc dauh Ziouv hnangv, nduqc dauh Singx Lingh hnangv. Mbuo maaih camv jauv nyei, maaih deix ninh mbuo njaaux nyei jauv naaic, ninh pien Ging-Sou nyei waac la'haic. Mbuo daaih ih muonz mbuo daaih mangc taux gorngv, yietc norm sin se maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo mangc taux naaiv yiemc naaiv, ninh yiem naaiv mingh taux nzengc mingh oc. Mbuo yiem naaiv 12 yiemc mingh taux wuov naaiv zaang nyei nzengc mingh. Yiem naaiv da'yietv Ko^lin^to 12 zaang 12 yiemc, sou-pin yiem wuov 1692 wuov pin, jiex mingh taux 1693 wuov pin, i pin naaiv oc. Ninh yiem naaiv i pin sou nyei dorngx. Liuz mbuo daaih mangc taux naaiv Baulo duqv fiev taux gorngv, hnoi ninh gorngv taux yiem gu'nguaaic naaiv kang naaiv ninh gorngv taux gorngv Singx Lingh nyei zingh nyeic. Liuz aeqv, ninh Singx Lingh bun nyei zingh nyeic. Liuz ninh ih zanc ninh dorh sin nyei jauv daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo se hnangv haaix nor maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, zoux mbuo nyei m'nqorngv. Liuz aeqv, mbuo hnangv haaix nor benx Yesu nyei sin. Ninh dorh daaih njaaux taux mbuo hnangv nor. Mbuo daaih caux jienv yie doqc naaiv ndaauv nyei, mbuo doqc ndaauv nyei, mbuo doqc nzengc mv deix Ging-Sou liuz mbuo hnamv daaih yie mv haih gorngv duqv muonc, yie gorngv deix cou-cou nyei oc, bun mbuo muangx aqv. Naaiv yiem naaiv da'yietv, 12 yiemc naaiv ninh gorngv hnangv nor, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv, mv baac maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. 13, mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh, nyei yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. 14. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. 15. Se gorngv zaux gorngv, Yie maiv zeiz buoz, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun zaux maiv zoux sin nyei yietc nyungc. 16. Se gorngv m'normh yaac gorngv, Yie maiv zeiz m'zing, yie ziouc maiv zeiz zoux sin nyei yietc nyungc. Naaiv maiv zeiz bun m'normh maiv zoux sin nyei yietc nyungc. 17. Se gorngv ziangh sin kungx zoux m'zing hnangv, hnangv haaix nor haih muangx duqv haiz? Se gorngv kungx zoux m'normh hnangv, hnangv haaix nor haih hnomv nziaaux? 18. Mv baac Tin-Hungh ei ninh ganh nyei za'eix bun sin zaangc yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei dorngx yiem. 19. Se gorngv sin nyei yietc zungv kungx nduqc nyungc hnangv, naaiv maiv haih benx sin aqv. 20. Mv baac sin za'gengh maaih ziex nyungc gapv jienv. 21. Weic naaiv m'zing maiv haih mbuox buoz, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. M'nqorngv yaac maiv haih gorngv zaux, Yie maiv qiemx zuqc longc meih. 22. Mv baac maiv zeiz hnangv naaic. Buatc sin nyei haaix nyungc mau jiex, wuov nyungc mbuo gauh qiemx zuqc, gauh qiemx longc jiex. 23. Mbuo hnamv daaih sin nyei haaix nyungc gauh maiv taaih nyei dorngx, wuov nyungc mbuo gauh oix zuqc taaih. Maiv benx mangc nyei dorngx gauh oix zuqc qiemx jiem-guaan longx. 24. Nzueic nyei dorngx maiv qiemx zuqc zorng, mv baac Tin-Hungh gapv sin zaangc daaih bun maiv taaih nyei dorngx corc gauh oix zuqc taaih. 25. Hnangv naaic sin cingx daaih maiv lamh nzaeng dorngx. Sin nyei nyungc-nyungc meih zoux yie, meih goux yie, yie goux meih, fih hnangv nyei. 26. Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. 27. Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. 28. Tin-Hungh orn mienh zoux, orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv zoux gong-zoh, da'nyeic zoux douc waac mienh, da'faam zoux fin-saeng. Aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic, maaih deix haih zorc baengc, maaih deix maaih buonv-zeic tengx mienh, maaih deix maaih lamh, maaih buonv-zeic gunv sic, yaac maaih deix haih gunv, haih gorngv ganh nyungc waac. 29. Ninh mbuo maiv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh fai douc waac mienh fai fin-saeng. Maiv zeiz yietc zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, 30, fai haih zorc baengc, fai haih gorngv ganh nyungc waac, fai haih faan wuov nyungc waac. 31. Meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv lorz gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic. Mv baac maaih diuc jauv gauh longc jienv jiex, gauh longc jienv jiex, yie oix bun meih mbuo hiuv. Naaiv se mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux zingh nyeic nyei jauv oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux wuov Baulo gorngv Singx Lingh bun nyei zingh nyeic hnangv nor. Mv baac ih hnoi mbuo aengx daaih mangc taux yiem naaiv se mbuo buatc jienv yiem naaiv nduov wuov, Baulo duqv gorngv yiem naaiv 12 yiemc ninh gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin nor. Jiez gorn ninh gorngv, da'yietv ninh gorngv taux Giduc se hnangv yietc norm sin nor. Liuz wuov mingh taux 27 wuov yiemc, ninh gorngv, Meih mbuo se Giduc nyei sin. Meih mbuo dauh dauh yaac zoux Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux naaiv. Mbuo buatc taux Baulo gorngv taux naaiv nduov wuov, naaiv mbuo buatc taux mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem naaiv baamh gen, mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, naaiv mbuo maiv zeiz gorngv mbuo maiv lamh longc. Mbuo mienh muoz mbuo gorngv taux yiem naaiv mbuo mv zeiz mv maaih lamh longc. Mbuo maaih lamh longc gau oc. Mv gunv mbuo nyei sin naaiv mbuo hnamv daaih haaix ndau mv maaih lamh longc, mv maaih haaix norm dorngx mv maaih lamh longc oc. Mbuo hnamv nzengc daaih, mbuo zorqv hnamv daaih nor, yie sienx gorngv dauh dauh yaac hnangv yie nor hnamv. Mbuo sienx gorngv biei naaiv mbuo nyei sin zaangc cuotv mv buov biei naaiv mv maaih lamh longc yietc deix. Naaic cuotv daaih naaic mv tengx mbuo, mv zeiz Tin-Hungh ninh cuotv bun naaic deix naaic fai nyei ga'naaiv, mv baac mbuo hnamv daaih zorqv daaih hnamv nor maaih lamh longc nyei. Ninh longc daaih weic torngv mbuo nyei sin, torngv mbuo nyei hanc, fai torngv mbuo nyei nduov wuov ga'naaiv-mbung la'haaix ninh mv taux gu'nyuoz mbuo nyei ndopv oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv ninh maaih lamh longc gau. Liuz mbuo gorngv yietc nyungc faix jiex nyei se dongh naaic oc. Liuz se gorngv mbuo caux Yesu Giduc benx yietc norm sin, mbuo dongh nduov wuov Baulo duqv gorngv jiex daaih wuov deix zingh nyeic wuov, Singx Lingh bun nyei zingh nyeic naaic, ninh gorngv maiv zeiz dauh dauh zoux deix nzengc. Se gorngv mbuo dauh dauh zoux fin-saeng nor, mbuo qiemx zuqc longc haaix dauh nyei fai? Mv qiemx zuqc longc haaix dauh. Se gorngv mbuo dauh dauh zoux douc waac mienh nor, qiemx zuqc longc haaix dauh nyei fai? Mv qiemx zuqc longc oc. Maiv zeiz yietc zungv dongh naaic nzengc. Naaiv Baulo gorngv taux zingh nyeic nyei jauv se Tin-Hungh paaiv njiec bun mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong, fai yiem naaiv baamh gen mbuo sienx, mbuo yiem maaih deix naaic mbuo yiem biauv mbuo haiz mbuo ganh caux mbuo nyei hmuangv doic ganh goux jienv mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Mbuo zungv haiz mv mingh haaix ndau mv zoux naaiv. Aeqv, mbuo gorngv, Aav, naaiv yie gengh haiz mv zoux yietc nyungc oc. Naaiv gengh haiz jaax yie mv maaih Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yietv hnamv daaih naaic maaih nyei. Mbuo mingh tengx mienh ni oc. Baulo gorngv tengx mienh, cuotv fim tengx mienh, weic mingh mangc mienh, weic nduov goux mbuo nyei hmuangv doic hnangv. Mv baac se gorngv mbuo goux longx mbuo nyei hmuangv doic, goux longx mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh yiem mbuo nyei hmuangv doic sienx longx Tin-Hungh fai zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo nyei naaic gong naaic daaih Tin-Hungh paaiv njiec nyei daaih dongh naaic hnangv. Ninh nyei zingh, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei buonv-zeic, mbuo nyei cong-mengh Tin-Hungh bun daaih wuov, m'daaih mbuo naaic hnangv. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun mbuo goux mbuo nyei hmuangv doic, njaaux mbuo nyei fu'jueiv haih gan longx Tin-Hungh, njaaux mbuo nyei fu'jueiv haih zoux horpc Tin-Hungh, fai hnangv haaix nor daaih m'deix naaic yietc zungv Tin-Hungh nyei gong nzengc. Mbuo buatc nyei fai? Yiem naaiv camv nyei, yie mv zeiz oix dorh mienh daaih gorngv, mv baac yie mv gorngv haaix dauh nyei mbuox. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc taux zoux fin-saeng nyei mienh, ninh mbuo nyei fu'jueiv yaac mv sienx Tin-Hungh yaac maaih nyei. Hnangv nor nor mbuo hnamv daaih naaic, aav, ninh zoux nyungc, ninh wuov sienx, ninh zoux fin-saeng niaa, ninh zungv liemh ninh fu'jueiv dorh mv duqv daaih sienx Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor hnamv, mbuo nyei nor mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac Baulo gorngv naaiv maiv zeiz hnangv nor. Liuz aeqv, maaih deix naaic ninh duqv zingh nyeic zoux fin-saeng, mv baac ninh maiv zeiz duqv zingh nyeic dorh ninh nyei fu'jueiv fai dorh nduov ninh nyei hmuangv doic fai dorh jiu-baang doic fai dorh haaix dauh mv sienx nyei mienh naaic ninh daaih sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh maiv zeiz douc waac mienh fai douc kuv fienx nyei mienh. Tin-Hungh paaiv ninh daaih zoux fin-saeng, mangc jienv fin-saeng nyei gong zoux hnangv. Mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh paaiv nyei zingh nyeic se hnangv nor oc. Baulo gorngv taux sin naaic, sin zaangc naaiv ninh maaih ziex nyungc ziex nyungc gapv jienv. Ninh dorh ziex nyungc sin nyei jauv daaih beiv. Ninh gorngv m'zing, aeqv, yaac mv zeiz normh. Aeqv, m'zing yaac mv gorngv se yie mv longc normh caux yie yiem. Mbuo haih zorqv duqv guangc nyei fai? Mv zorqv duqv oc. Liuz hnangv gorngv mv maaih normh nor, kungx m'zing ganh hnangv mangc duqv buatc hnangv. Mienh daaih ni, mienh yangh nqa'haav maengx daaih fai ni, mienh mbuo m'njormh nyei ziangh hoc fai ni, mienh daaih hoic mbuo fai ni, fai haaix nyungc ga'naaiv daaih taux mbuo fai ni, mbuo buatc nyei fai? Mbuo haiz nyei fai? Mbuo nyei m'zing nungx jienv nyei fai? Mbuo m'njormh nyei ziangh hoc mv nungx. Liuz aeqv, mbuo nyei m'normh haiz, mbuo nyei m'normh haiz bun cing Baulo gorngv naaiv, mbuo sienx Yesu mienh naaiv mv maaih yietc nyungc daaih Tin-Hungh mv longc mbuo. Mv maaih haaix dauh Tin-Hungh mv longc. Dauh dauh Tin-Hungh longc nzengc. M'zing benx m'zing nyei, maaih m'zing nyei gong zoux. M'normh maaih m'normh nyei gong zoux. M'zing mangc duqv buatc, m'normh haih muangx duqv haiz, mba'zorng haih hnomv nziau. Baulo gorngv hnangv nor. Liuz ninh gorngv taux nyungc zeiv, ninh gorngv beiv taux mbuo nyei sin naaiv, haaix norm dorngx mau jiex wuov norm dorngx mbuo gauh oix zuqc wuov jiem-jeic longx, jiem-jeic longx. Naaic norm dorngx se maaih eix leiz taux mbueiz nyei dorngx. Hnangv nyungc zeiv Baulo gorngv nor, ninh mv cuotv nyei dorngx, mv baac mbuo oix zuqc faix fim nyei, weic zuqc maaih dauh baav hnangv nyungc zeiv yie gorngv taux naaiv, mbuo nduov mienh jangc dorn, mienh sieqv dorn mv hiuv, mv baac mienh jangc dorn nor, lamh mbueiz nyei dorngx naaic, mienh muoqv zuqc nor ninh za'gengh mun nyei orqc. Mbuo ziangh mienh sieqv dorn nor, yie mbuo mv hiuv taux gorngv, yie mbuo m'jangc dorn, yie ziangh mienh jangc dorn, yie benx m'jangc dorn nor, yie hiuv duqv gorngv naaic norm dorngx Baulo gorngv naaic se dongh naaic. Mbueiz nyei dorngx, ninh gorngv nduov mau nyei dorngx naaic, deix dorngx naaic mau nyei mienh muoqv zuqc mun, haih ndortv maengc, haih daic maengc fai mun daaih mbuo diemv duqv haih daic maengc oc. Hnangv nor, Baulo gorngv naaic mbuo corc zuqc gauh jiem-jeic longx. Hnangv nor, liuz nyungc zeiv taux Baulo gorngv naaiv mbuo buatc taux gorngv, haaix dauh jiu-baang doic fai haaix dauh sienx fim mau nyei mienh, naaic gauh oix zuqc mbuo zuqc mingh kuinx ninh, gauh oix zuqc nduov, gauh oix zuqc mienh jiem-jeic longx, dorh longx ninh, bun ninh haih hlo haih sienx duqv wuonv. Hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv maaih camv nyungc nyei, Baulo duqv gorngv taux zingh nyeic nyei jauv. Hnangv se gorngv ih zanc mbuo mv deix mbuo muangx jienv deix mienh muoz nor, yie gorngv naaiv hnangv nziex nzutc baav nziex mbuo mv gaengh haiz jiex fai mbuo aqc duqv muangx mv bieqc hnyouv, mv baac dongh wuov ninh mbuo duqv muangx duqv bieqc hnyouv nyei mienh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv naaiv, mbuo mv maaih lamh guaix dorngx, yaac mv maaih lamh gorngv nzaeng gorngv yie oix zoux nyungc, yie oix zoux mv nyungc. Tin-Hungh paaiv haaix nyungc bun mbuo, mbuo zoux nyungc orqc. Tin-Hungh paaiv nyei gong njiec daaih gunv ndongc haaix faix, yiem jiu-baang naaiv nyungc zeiv jiex yie gorngv taux biei zungv maaih lamh longc naaiv. Mbuo buatc taux maaih yietc nyungc gong naaic, yie gorngv taux nor mbuo baamh mienh funx mv baac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh funx naaic ndongc haaix hlo, ndongc haaix nyei, wuov hlang dangh. Mv baac yie gorngv i nyungc jauv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, yiem naaiv mbuo yietc zungv sienx nyei mienh zoux fin-saeng fai mbuo zoux nduov jiu-baang doic nyei mienh, mbuo maaih lamh nzaeng sienx fim nyei mienh, mbuo muangx longx orqc. Liuz nduov mbuo jangx taux gorngv, se gorngv meih zoux fin-saeng, mienh heuc meih mingh fioux nduov jaiv buoz dorngx ni, meih hnamv daaih meih mingh nyei fai? Yietc joux waac naaic bun mbuo orqc. Se gorngv meih zoux jiu-baang nyei fin-saeng fai meih zoux yietc norm dongh hnyouv gorn nyei jiu-baang nyei fin-saeng, fai mienh heuc meih mingh puotv ndau, meih zoux nyei fai? Mbuo hnamv daaih orqc, mbuo hnamv gaax. Liuz jiu-baang yietc dauh faix nyei mienh, fai yietc dauh nduov zic mv duqv taaih nyei mienh, ninh haaix zanc yaac zoux zuiz, haaix zanc yaac mau, mv baac ninh mv cuotv Tin-Hungh. Mienh yie kuinx daaih ninh yaac haih oix, yaac haih jangx zuqc daqc. Liuz nor, Ziouv Yesu heuc meih gorngv, Yesu dorng jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yietc dauh yietc dauh nyei tengx ninh nzaaux zaux. Meih zoux nyei fai? Maaih camv dauh fin-saeng zoux nyei, mv baac maaih deix naaic mv zoux orqc. Naaic bun cing taux yie mv maaih mengh dauh. Maaih deix naaic hnangv nor bieqc hnyouv. Bun cing taux yie mv maaih mengh dauh, ninh mbuo cingx heuc mingh nzaaux jaiv buoz nyei dorngx. Bun cing taux yie mv maaih aqc mengh dauh, mbuo gengh buatc yie za'gengh faix haic, yie cingx daaih tengx mbuo nzaaux zaux. Naaiv mv maaih mengh dauh nyei jauv, faix jiex nyei gong, mv baac Tin-Hungh funx naaic benx yietc norm zingh nyeic hlo haic bun meih. Mbuo buatc taux naaiv Baulo gorngv taux nyei zingh nyeic, ninh gorngv taux mau jiex nyei dorngx, mbuo oix zuqc taaih. Naaiv mbuo buatc taux naaiv yietc nyungc gong Tin-Hungh bun daaih yiem naaiv. Baulo duqv gorngv jienv mingh taux 27 wuov yiemc wuov, ninh gorngv taux Yesu Giduc se hnangv meih mbuo nyei yietc norm sin nor. Se gorngv meih haaix dauh meih zoux nduov fin-saeng, meih ziouc haih muangx duqv haiz, haih zuotc duqv, haih hoqc duqv, haih dorh mingh njaaux mienh. Se gorngv meih haih tengx mienh, nyungc zeiv yie gorngv taux haih tengx mienh se buoz. Mbuo nyei buoz naaiv mbuo haih zoux nyungc zoux nyungc haih tengx mienh. Liuz, Baulo duqv gorngv taux, meih benx yietc norm Yesu nyei sin, meih benx buoz wuov dauh. Liuz aeqv, meih, mienh njaaux meih, meih haih muangx duqv, haih zipv duqv, zipv daaih meih aengx mingh njaaux mienh, wuov dauh meih benx normh. Meih benx normh, meih haih muangx duqv, meih haih bieqc hnyouv, meih haih bieqc hnyouv, meih benx normh. Se gorngv meih nyei m'zing buatc mienh ndortv naanc, fai buatc ndau wuov ziex nyungc jauv meih buatc mv horpc, fai buatc horpc nyei jauv, fai hnangv haaix nor zoux, Tin-Hungh longc meih nyei benx m'zing wuov dauh oc. Liuz mbuo mangc taux naaiv camv nyungc nyei. Liuz Baulo duqv njaaux camv nyungc mbuo nyei oc. Mbuo duqv daaih mangc deix yiem naaiv gorngv taux se cou-cou deix bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo, Baulo duqv gorngv taux yiem naaiv 28 yiemc naaiv ninh gorngv taux mbuox mbuo ninh gorngv, mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo mingh tin-dorngh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh paaiv nyei gong ninh gorngv mbuox mbuo, ninh, Baulo duqv gorngv ninh yaac fih hnangv nyei duqv dorh deix cou-cou nyei jauv yiem naaiv 28 yiemc mingh bun mbuo mangc oc. Gorngv Tin-Hungh orn mienh yiem jiu-baang zoux gong. Da'yietv dauh se zoux gong-zoh oc. Gong-zoh nyei jauv se ih zanc nyei ziangh hoc nor ninh mbuo gorngv, ninh mbuo funx daaih gorngv ih zanc naaiv se mv benx, mv maaih gong-zoh nyei jauv oc. Mv baac maaih tengx wuov, maaih fin-saeng njaaux nyei jauv oc. Fin-saeng zoux jiu-baang, goux jiu-baang nyei fin-saeng. Da'nyeic, Baulo aengx duqv gorngv taux zoux douc waac mienh, douc waac mienh oc. Douc waac naaiv joux waac se maaih camv nyungc douc, douc Tin-Hungh nyei waac, dorh Tin-Hungh nyei waac mingh douc bun mienh muangx, dorh Tin-Hungh nyei kuv fienx, Yesu nyei kuv fienx douc bun mienh muangx. Liuz, da'faam aengx zoux fin-saeng oc. Zoux fin-saeng se weic haih hnangv jangx mbuo gorngv nor haih njaaux mienh, haih hoqc duqv daaih Ging-Sou daaih ninh bieqc hnyouv Ging-Sou, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei leiz, ninh haih njaaux mienh, benx fin-saeng. Liuz aengx maaih deix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zoux mbuoqc horngh nyei sic se Baulo duqv gorngv taux zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux zoux mbuoqc horngh nyei sic naaiv, maaih deix naaic za'gengh haih mingh zoux duqv camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun ninh nor, ninh haih zoux camv nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh zungv zoux mv cuotv nyei, ninh haih zoux duqv cuotv daaih oc. Naaiv Tin-Hungh bun daaih. Liuz aeqv, maaih deix duqv zingh nyeic hnangv nor. Liuz maaih deix maaih buonv-zeic zorc baengc oc. Maaih deix maaih buonv-zeic haih zorc baengc. Maaih deix yaac nduov wuov maaih buonv-zeic haih tengx mienh, haih zorc baengc. Maaih deix yaac haih lorz ndie zorc baengc nyei jauv, haih lorz ndie mingh tengx mienh daux gaux liuz baengc longx. Maaih deix yaac mingh maaih buonv-zeic haih lorz duqv ndie. Tin-Hungh bun cong-mengh ninh haih hiuv duqv ndie, fai haaix nor deix ninh haih tengx mienh lorz ndie, tengx mienh zorc baengc yaac maaih oc. Liuz aeqv, ninh yaac benx yietc nyungc gong. Maiv zeiz yietc dauh mienh hnangv, Tin-Hungh yietc dangh bun ninh haih mingh zoux gong-zoh, haih zoux, haih douc waac, yaac haih nduov wuov zoux fin-saeng, yietc zungv ninh ganh zoux nzengc. Aeqv, Tin-Hungh gorngv, Baulo gorngv naaiv maiv zeiz Tin-Hungh bun nyei yietc zungv se hnangv naaic nor. Aengx maaih deix yaac haih maaih buonv-zeic buatc mienh nduov wuov ninh mbuo qiemx zuqc tengx ziex nyungc tengx oc, tengx gong, tengx zingh nyeic, tengx nyungc-nyungc jauv, tengx buonv-zeic, tengx cong-mengh. Nduov wuov ninh mv hnamv taux, hnamv mv bieqc hnyouv, hnamv mv mengh baeqc, ninh haih mbuox gorngv, meih hnangv nor hnangv nor daav za'eix tengx oc, haih tengx mienh. Maaih deix haih tengx mienh, maaih camv nyungc nyei oc. Liuz maaih deix yaac maaih buonv-zeic gunv sic. Gunv sic se yiem jiu-baang fai yiem laangz zaangc mbuo hungh jaa paaiv njiec nyei gong fai mbuo haih gunv duqv oc, haih gunv duqv mienh mbuoqc. Liuz gorngv waac daaih mbuo haih tengx mienh gorngv duqv bun mienh haih bieqc hnyouv, bun mienh haih gunv duqv mienh muangx, gunv duqv mbuoqc mienh oc. Liuz yaac maaih deix haih gorngv ganh nyungc waac, haih gorngv ziex fingx nyei waac fai maaih deix naaiv yiem naaiv, maaih jauv mienh mbuo gorngv ganh nyungc waac naaiv maiv zeiz ganh ziex fingx nyei waac, se ganh nyungc haic mv baamh mienh mv hiuv nyei waac se ganh nyungc waac. Naaiv ninh gorngv taux ganh, Baulo gorngv taux ganh nyungc waac se nduov wuov ganh fingx mienh nyei waac, ziex nyungc waac ninh yaac haih gorngv oc. 29 wuov ninh mbuo Maiv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh ni. Baulo gorngv mbuox mbuo mv zeiz yietc zungv zoux gong-zoh, fai zoux douc waac mienh, fai zoux fin-saeng, fai yietc zungv haih zoux mbuoqc horngh nyei sic, haih nduov zorc baengc, fai haih gorngv ganh nyungc waac, fai haih faan wuov nyungc waac. Yiem naaiv yietc zungv Baulo duqv gorngv nzutv zunv nyei jauv oc. Ninh gorngv meih mbuo oix zuqc jorm hnyouv lorz gauh longc jienv jiex nyei zingh nyeic. Gauh longc jienv jiex se dongh haaix nyungc? Dongh Baulo duqv gorngv naaiv deix naaiv. Gauh longc jienv jiex mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv, ziex nyungc gauh longc jienv jiex. Mbuo fu-sux Tin-Hungh naaiv maaih ziex nyungc nyei. Haih jangx mbuo gorngv nor, haaix dauh duqv haaix nyungc nor, mbuo gunv mangc jienv wuov nyungc aqv, mbuo mv dungx nqemh oc. Eix leiz hnangv gorngv baamh mienh nyei gong fai baamh mienh yiem naaiv baamh gen nyei, ninh mbuo paaiv nyei gong naaic, maaih deix naaic oix zoux hlo, zoux faix naaic ninh mv zoux. Hnangv hungh jaa nyei gong fai haaix nyungc gong naaic, ninh mbuo gorngv, hnangv jangx mbuo gorngv nor, paaiv bun meih mingh. Nduov ninh mbuo maaih cong-mengh nyei, ninh mbuo hoqc duqv wuonh zaang hlang nyei, sou nzaangc hlang nyei, mbuo paaiv ninh mbuo mingh zoux nduov nzaaux jeiv buoz dorngx nyei biauv, sortv jeiv buoz dorngx nyei biauv, fioux naaic norm biauv, mbuo funx la'hopv jiex nyei gong, aeqv, mienh zoux nyei fai? Hnamv daaih ninh maaih cong-mengh nyei mienh naaic, ninh haiz aiv haic, haiz bun ninh aiv haic, weic zuqc yie zungv hoqc duqv cong-mengh ndongc naaiv hlang, hoqc duqv wuonh zaang ndongc naaiv hlang, yie corc mingh zoux naaic, haiz mv zic yie zoux. Naaiv yie ziouc wuov mv zoux aqv oc. Tin-Hungh nyei gong naaic maiv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh bun zingh nyeic. Haaix dauh zoux haaix nyungc gong duqv wuov, faix jiex Tin-Hungh oix bun wuov nyungc zingh nyeic gauh hlo jiex oc. Hnangv nor, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv ih zanc naaiv mbuo naaiv deix mienh muoz, meih mbuo yiem naaiv muangx jienv naaiv, meih mbuo buatc taux, mbuo haiz taux Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei haaix nyungc gong naaic, mbuo haih maaih hnyouv zoux, gunv zoux jienv mingh, Tin-Hungh oix bun zingh nyeic. Yiem wuov tin-dorngh, Ziouv Yesu gorngv ninh oix liouh jienv domh zingh nyeic bun mbuo. Mbuo haaix dauh fu-sux Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh oix siou jienv yiem wuov tin-dorngh gu'nguaaic, zuov jienv meih taux wuov, Tin-Hungh oix bun meih. Meih mv buatc, ih zanc meih mv buatc meih zoux nyei nyungc-nyungc, mv gunv fongc horc fai ni zoux nyungc jauv faix nyei, nyungc nduov, hnangv jiex gorngv nor, nduov zoux puotv ndau fai ni, zoux faix jiex nyei gong, mv baac Tin-Hungh oix liouh jienv meih nyei zingh nyeic yiem wuov tin-dorngh. Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh maiv zeiz hnangv meih nor, hnangv mbuo nor haih la'kuqv, haih njormh fai la'kuqv. Mbuo Tin-Hungh mv la'kuqv. Tin-Hungh oix liouh jienv, weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zoux maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Tin-Hungh mv bueix njormh nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei nduov mv maaih hmuangx nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz dongh wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz njang wuov dauh Ziouv. Mbuo nduov Tin-Hungh mv haih la'kuqv mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo zoux nyei Tin-Hungh siou jienv yiem wuov tin-dorngh. Baulo gorngv mbuox mbuo, nduov mbuo Ko^lin^to jiu-baang gorngv, mv baac maaih diuc jauv gauh longc jienv jiex yie oix bun meih mbuo hiuv, se ninh gorngv taux mbuox mbuo, bun mbuo hiuv taux se gorngv mbuo nyei zingh nyeic oix yiem jienv wuov tin-dorngh oc. Oix yiem wuov tin-dorngh. Mbuo oix siou jienv yiem wuov. Liuz, yiem naaiv ninh borqv jienv yie gorngv deix mingh 13 yiemc. Ninh gorngv taux yietc nyungc jauv gauh longc jienv jiex nyei se borqv jienv 13 yiemc mingh naaiv, se oix zuqc longc jienv jiex se oix zuqc laanh hnamv laanh oc. Laanh hnamv laanh mv joux waac gengh longc jienv haic oc. Yiem naaiv se gorngv mbuo mv laanh hnamv laanh nor, mbuo nyei sienx fim naaiv mv maaih lamh dorngx, mv maaih lamh dorngx aqv. Se gorngv meih mv hnamv laanh nor, daaih ziouc wuov suonx mi'aqv, daaih wuov mv maaih aqv nyei aqv. Baulo gorngv oc, yiem naaiv Yo^han mbuo hoqc 13 wuov zaang mingh nor, mbuo buatc taux Baulo gorngv dongh setv mueiz yiem 31 naaiv yiemc nyei da'nyeic wuov kang, mv yiemc Ging-Sou nyei da'nyeic wuov kang nor, Baulo duqv gorngv taux, mv baac maaih diuc jauv gauh longc jienv jiex yie oix bun meih mbuo hiuv nyei se yiem naaiv 13 wuov yiemc, 13 wuov zaang. Jangx hnoi mbuo borqv jienv hoqc jienv naaiv zaang mingh oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo, bun mbuo dongh mbuo ih zanc mbuo muangx liuz, se gorngv mbuo mv haiz mv bieqc hnyouv, naaiv gorngv daaih haiz go nyei fai haiz ndo nyei fai mbuo haiz mv gaengh bieqc hnyouv, meih mbuo aengx zoix muangx jienv mingh oc, mbuo aengx haih duqv bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Dongh wuov mbuo haaix dauh muangx liuz haiz haaix norm dorngx, dongh wuov meih mbuo duqv doqc naaiv yiemc Ging-Sou jiex mingh jiex daaih doqc camv nzuonx nyei naaiv kang Ging-Sou, meih mbuo haiz yie gorngv daaih maiv zuqc, tov meih mbuo dongh wuov fiev nzaangc an jienv naaiv ga'ndiev. Njang hnoi yie bungx faaux naaiv YouTube, meih mbuo fiev nzaangc an jienv ga'ndiev bun yie gorngv, hiuv duqv gorngv yie hnangv haaix nor deix zuqc fai mv zuqc, meih mbuo yaac tengx jienv yie zorc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Liuz mbuo dingh muonz mbuo aengx borqv jienv yiem naaiv 13 wuov zaang mingh, yiem naaiv Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to 13 wuov zaang mingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh oc.